Yeah, hello my people. We don still come again today. As una know, recently I say as I wan take do am for you, I go dey give una more more update, things wey dey happen, not only document issue, things wey dey happen for Africa, Ghana, Naija, Congo, everywhere na we wan bring for you. And all this video, the name wey we dey give am, simple and short, is Wahala of the Day. Today, before we go start the wahala of the day, if your mind dey tell you say this world, everything wey dey now you don see finish, na lie, you never see all finish. Today, the matter wey dey ground wey I wan tell you, e go shockalize you. You no go believe am. And the video, I go let you watch the video very soon. One short video. If you see the video, you sef you go shock. Now, ma give una one information about Italy here before we go go the wahala of the day. Una wey apply for disoccupazione or NASPI. NASPI. Today, the payment, e don start. Una know say previous video, I tell una say they go start the payment from the first week of April. The first week of the April, na they go pay this NASPI or disoccupazione. So in case maybe you don go do NASPI or normally called disoccupazione, make you know say you go go check your account tomorrow morning or this evening, you go go check am. And if you go, money don enter your account, abeg, try make you post my own, come give me for my address. Una know say I don give una my address, or that my account wey I share give una, make una post my share come. Make we use the money, make we take conundrum things. They don pay. So my people, this one wey I dey talk, I say disoccupazione. I no say disoccupazione agricolo. The agricolo own na different thing, and disoccupazione or NASPI na for people wey be like say their work don stop, wey they no dey work, na dem dey apply that particular bonuses. So you wey you know say you don apply inside March, you understand? They don pay your money for your account. If you go, you no see am, call me. Ma call INPS people, ma ask them why your money e never come. Now let's go to the wahala of the day. My people, this life, there are some things wey be like say you go see, you by yourself, you go dey ask yourself say, how these things take dey happen? Which brain, which mind some people dey get wey dey take dey do things? There are some things wey be like say you dey see on social media. If you no take care, you go come dey ask yourself say, na this world these people dey dey, or this person wey do this thing, him sef dey live the life wey we dey live? If you no take care, you go come dey question God, say, God, how you take create this particular human beings? I say this wahala of the day, e wahala for Ghana. One boy, your boy, young boy, wey dey flex, you understand? E don dress, dey waka, dey bounce up and down. So as e dey go, you know, na in front of men now, people come dey see say in front like this, where im brokos dem dey side, that place don swell up, e don big like this. So the area boy sef dey come dey say, "Eh, this boy na hernia he get, or which kind sickness come let him front come huge like that?" So the matter, they come dey monitor the boy, dey monitor the boy. But they come dey see say the thing, e no come be like say na only im brokos side dem where im prick dey, na e don swell up o. Inside like this, where im rib dey, dey come im nyash side. All those sides don swell up. E come be like say woman wey don go do hips. Now they say, "No, no, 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 this boy, we need to confront am." This matter wey I dey tell you, na Ghana e happen o. Now they confront this guy. Now they say, "You, wetin come let your brokos in front of you come swell up? Which kind load you carry? Na juju be that or how?" As they dey near the boy, the boy come dey draw body, and they come dey hear fowl. E come be like say chicken dey scent, the odor of fowl come dey there. Now they say, "No, we need to check this boy, my people." I say the video, you go watch the video by the ending of this video. Not knowing say this boy, na people fowl na e go thief three big big cock and hen, big ones. So na e don thief them. So as e thief them, e no know where e go hide am. This one sef no be say na fowl wey don die o, they dey alive. Na e open im trouser, e open im boxer shorts. Fowl wey dey alive, na e shook one inside where im brokos dey. The other two, na e package am for inside like this. So the boy, if e dey waka, e come dey do like Lufthansa. People come dey ask say, "So this chicken so, they no dey pinch you?" Because una know fowl na the way their finger take be. Human being, because of meat, You carry chicken, fowl, cock, hen, tolo tolo, you shook am inside your brokos. Three o, no be one o, three. You wan go use am do pepper soup. As I see am, I say, eh? So all these things fit happen for country where we come from. Poverty dey let people dey thief in inexperienced way, because this thief, the way e take, because if say the fowl don die, the hen, we go say, oh, e don kill am. That one na normal. Or if say e put am inside sack, dey waka sef, na normal thief. But this one, thief in a professionalism way o. Professionalism way. Na this boy take dey thief am. As me with you dey talk so, the matter now, police don handle am. And una know Africa police now, three chicken. I know say at least, if you no go, no go, you go go spend like 7 or 8 years come. You know Africa now, government dey thief. But if hungry let youth go thief small thing, they go put that youth for prison. But government dey thief millions, billions. Those governors dem dey dey. That's Africa. That's Ghana. The way our country e corrupt. That time, Alfred, whether na Akwesi Woyome, e thief money wey be like say that money, if they wan share am, every Ghanaian, even children wey dey belle, they go get share. Court don rule say make him pay the money. Till today, the money, they never pay anybody. You see am? Money wey they go take develop country, they don use am, they enjoy. If not, in this life, imagine how precious our prick with our this thing be. Human being go thief fowl, e shook am for there. Look the way fowl, their leg be, fingers. All this thing come dey shuku shukura. But boys must survive. Boss must survive. Maybe before you go know sef, im wife don born dey house. Food wey they go chop no dey. So im mind tell am say no. Ma go thief this thing, ma go sell am out, ma take follow up. Sometimes I say some small small thief wey young boys or area boys dey do for Africa, no be say the pikin dey born am to become thief o. Sometimes na hunger, sometimes na stress, sometimes na suffer head, sometimes na frustration. Imagine say people dey wey be like say they dey Ghana. I dey tell you, if they wan break, they go dey vex, they go dey para. You know why? No be say they dey vex for God o, but they dey vex because as they dey break so, they no get breakfast, they no get lunch. Talk less of think of they go go eat for evening, take sleep again. So that small food wey they don use take sleep so, if na only them, make they no break, make e come say hungry go come dey beat men. People dey suffer for Africa. People don turn to armed robbers because of hunger. Imagine young boy, una go watch the video, young boy like this. If na abroad, at least reddito di emergenza for dey, reddito di cittadinanza for dey, many many bonus dey wey person go take follow up. If you remove the bonus, work dey wey you go work, wey you go make money. The Africa own, some even are ready to work, but to see the work do na problem. Some don get the work. Keke wey they go take go work come, at the end of the month, keke money high pass your salary. So that one na work again? No be work. My people, make we pray for our country Ghana, because now wahala wey dey go now go dey show una. I go dey see the update una for document. That one na live video we dey do the document. So na wetin dey Africa be that o. Young boy thief three fowl, he shook shook them for him brokos, he kolobi them for one corner, he arrange them, he package them. As he dey waka, e be like Lufthansa. My people, make una watch the video, make una drop una comment, make una show una idea. Till next time, adios. Hey!